Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM Headline News para Lunes, diha 1 gi Oktubre 2018. Mairesta si Bruce Agfaji Ia, i 31 åños na taotao, put manestanen båsne gi un 8 åños na påtgon låhi ni ha tungo' ha'. Ma charge put primet yan segundo grådu na kondukton kriminåt båsne yan special allegation put i vulnerable na biktima. Annok gi dokumenton i kotte na gi ma'pos ha' na mes, tres biåhi ma susedi este gi entre i tres dihas na tiempo. Ma chåki si Ia put pacha yan ha na'setbe kalulot-ña gi i påtgon. Gi dos dihas ha' despues este na sinisedi, kume'e' i påtgon giya Tomhom na estasion polisia. Ma aresta si Ia gi despues. Gi otro news, ma review ni Public Health Environmental Safety na dibision put taimanu para u na'mås aseguridåt i publiku na swimming pool siha, unu na manera sa' ma propoposo na u mahåtsa i kellat gi uriyå-ña. I ma'gas este na Departamenton Salut Publiku, si Tom Nadao, umasodda' yan i Guam Hotel and Restaurant Association para u ma diskuti i iyon-ña review put este. Ha sangåni si Nadao i KUAM na esta 38 åños desde ma adopta este na reglamento para i seguridåt i umuna'sesetbe i swimming pool siha. Ya esta måtto i tiempo para u matulaika. Ma kopia ayu i Aquatic Health Code ni mafa'tinas ni CDC para u matattiyi para todu. Ilek-ña na didide' ha' na tinilaika sa' siempre ha impakto ni signifikånte i industria ni hotel. Unu sa' para u makollat i uriyan i swimming pool. Ilek-ña na para i seguridåt i mannanango' yan para ayu i ti manggof eksperiensia mannango' taiguihi i famagu'on. Ya para u mana'siguru na ti manhålom gi i swimming pool sin maga'chungi ni ayu i gai idåt na taotao. Ilek-ña para u maalibia ha' i chansa ni para u guaha måtmos. Ilek-ña mås na komprende ha' na meggai na gåstu para este. Ya ha konsidera na siña ma dispensa ayu i esta manggaige na swimming pool, lao ayu i mannuebu siha gi manmamaila' na tiempo, debi di u gai kullat. Para ma hearing este på'go na mes, ya i gobetnu siempre uttimu ha review ya ha aprueba åntes di u mana'hånao para i lehislatura. Gi otro mås news, si BJ Cruz ha nå'i todu i ahensia yan i departamento ni gobetnamenton Guåhan na para u ma prepara siha para i iyon-ña audit. Ha ekspresa gue' si Cruz na debi di u cho'gue este gi sen propiu na tiempo para u na'funhåyan åntes di u hålom i nuebu na fiscal year gi uttimu na dihan Måtso gi otro såkkan. Ha sangåni na gi mamaila' siha na simåna siempre u fanali'e'. Sa' put i guiya nuebu na public auditor, ilek-ña si Cruz na ti siña mås ha sångan na siempre sesso na u na'mås taftaf i audit, ti taiguihi manma'pos siha na tiempo. Ilek-ña mås na siempre u facho'cho'i para i ahensia siha para u fanmanespia iyon-ñiha financial audit na setbisio. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na'å'mås komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.